Goodemorjes aula. Ekj well junt aula welkom vondoag. Wie wellen vondoag eene fresche Series aunfangen. Een Dinkj, waut mie emma interessieet, es, wan Menschen Jeschichten vetalen von ieescht emol. Es doa irjenteena, waut noch daut interessieet? Ekj jleew, ons interessieet daut emma. Wie jleewen foaken, daut Jugend, dee interessieet daut Oole nich. Oba ekj hab daut foaken beobacht, wan doa Jugend sent, waut rom sitten doonen un eldre Menschen vetalen von ieescht emol un woo see haben jewesse Dinja derchjeläft. Un dan kaun dee schwoa kjrieen, toom wua aulsoo han gonen. Un interessieet daut. Un ekj jleew, daut es een Dinkj, waut wie aula haben. Ons interessieren de Läwensjeschichten sea. Un daut es daut Jeschicht, waut ons soo interessieren deit. Vondoag woa wie eene fresche Series aunfangen. Un daut nant sikj Gott es met die. Un ekj docht, ekj wudd een kjlien bät erkjlären, wuarom wie dit Bilt soo enrechten deeden. Jie sent veleicht mol, saj ekj, daut es een kjliena Mensch. Hab jie een kjliena Mensch doa unjen jeseenen? Opp daut Bilt? Sea foaken feelen wie ons soo. Wie feelen ons aus een kjliena Mensch. Un wie seenen dän Wajch, wua wie sellen gonen. Veleicht fa väle von ons, wie seenen, daut Läwen es noch väl fa ons, waut noch ver ons es. Un veleicht weet jie nich, woo väl Joaren jie noch haben, oba jie seenen, doa es een Wajch ver jie toom gonen. Un jie wundren, woo woa ekj disen grooten Wajch gonen un woo woa ekj mie trajchtfinjen doamet? Un wie feelen ons kjlien. Wie feelen ons nutzloos. Wie feelen ons soo aus wie nuscht uthoolen. Wie sent kjeenem. Un vondoag woa wie dise Series aunfangen met dise Woarheit. Dit es, waut de Bibel lieren deit. Un ekj hop, wan doa een Dinkj es, waut jie vondoag no Hus nämen doonen, un dit es dit. Dien Läwensjeschicht es wieetvoll. Jo, wie sent kjliene Menschen. Jo, wie sent Menschen, waut wie feelen ons foaken, wie haben nuscht, waut wie werkjlich kjennen jäwen, waut wieetvoll es. Oba wäa wie sent, es wieetvoll. Un wan wie daut kjennen aunnämen, daut Gott ons uk wieetvoll räakjnen deit, dan woa wie am aunroopen, toom met ons metgonen. Wie woaren aunfangen met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie wellen vondoag dankboa sennen fa de Radunk, waut wie haben. Wie wellen dankboa sennen vondoag zemorjes fa de Jnod, waut wie haben. Wie haben daut nich vedeent, daut du ons leewen deist. Wie haben daut nich vedeent, daut du ons daut Radunk jäwen deist. Oba daut es wäajen Jesus Christus daut jedonen haft opp däm Kjriez, wäajen wie daut haben. Gott, ekj bäd vondoag, du woascht ons aus eene Kjoakj oppbuen. Ekj bäd, daut du woascht ons wiesen, woo du ons aunseenen deist. Un daut wie kjennen met Fräd un Freid aundre vetalen, woo du en ons Läwen schaufen deist. Ekj bäd dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj jleew, wan doa een Dinkj es, waut wie aus Mennoniten Menschen werkjlich met kjamfen doonen, un daut es dit. Met mie es nuscht. Woo väle von junt, jie brucken nich Haunt oppräakjen, woo väle von junt denkjen soo von junt selfst? Es daut nich een Dinkj, wua väle von ons met kjamfen doonen? Un wie wudden kjennen veleicht nengonen un äwaräden, wuarom feel wie ons soo? Oba väle von ons, wie feelen ons aus dit, met mie es nuscht. Un ekj kaun vondoag waut kloaret sajen, daut es wiet, wiet auf von de Woarheit. Jieda eena von ons es wieetvoll. Jieda eena von ons. Un ekj wudd daut dreien, ekj wudd sajen, jieda von junt es wieetvoll. Un daut licht nich aun waut jie doonen, daut licht aun wäa jie sent. Wäa sent jie? Jie sent jemoakt von Gott, fa Gott, daut Gott kaun eewje Jemeenschoft haben met junt. Daut es buta waut jie doonen. Soo, wan wie disen Thema aunfangen doonen, daut es wua wie motten aunfangen. Wäajen Menschen, waut sikj nich wieet räakjnen doonen, soo aus Gott an wieet räakjnen doonen, dee woaren niemols Gott aunroopen en äare Noot. Wäajen see woaren jleewen, see sent nuscht wieet, daut Gott an anyways nich woat halpen. Oba ekj well junt vondoag treesten. Gott es met die un wie kjennen Gott froagen, om met ons gonen, wan de Wajch uk lang un groot sitt. Wäajen Gott räakjent ons väl. Wie sent wieetvoll. Een Dinkj, waut de Bibel sea kloa moaken deit, un wan jie de Bibel met haben, Hebräa Kapitel 4, 14 bat 16, lieet ons dit. Un daut es, daut onse Läwensjeschicht, waut wie doonen, woo wie läwen, waut wie em Läwen erfoaren doonen, daut es wieetvoll bie Gott. Gott finjt daut interessaunt. Gott kaun metfeelen. Hia mol waut Hebräa Kapitel 4, de 14. bat 16. Varsch sajcht, es dit: Wiels wie Jesus, Gott sien Sän, aus huagen Priesta haben, dee derch dän gaunzen Himmel jegonen es, well wie aun onse Bekjantnis fausthoolen. Wie haben nich een huagen Priesta, dee nich met onse Schwakheiten metfeelen kaun, oba eenen, dee en aule krakjt soo jesocht wort, aus wie sent, oba onen to sindigen. Doawäajen well wie von Vetruen nom Jnodentroon gonen, daut wie Metleet kjrieen un Jnod finjen en de rajchte Tiet, wan ons de Help needich fälen woat. De 15. Varsch es sea wieetvoll. Hee sajcht, wie haben nich een huagen Priesta, un wan wie Kapitel 4 en Hebräa läsen, dan daut rät von, woo Jesus de huage Priesta es, waut enstonen deit fa aule Gott siene Kjinja. Wie weeten, daut aule von ons worden Sind jebuaren. De Fluch aun Sind wia aun aule von ons. Un daut blift aun ons, wan wie nich Jesus aunnämen. Oba wan wie Jesus Christus aunnämen deeden aus een Heilaunt, wort de Fluch von ons raufjenomen, soo daut wie kunnen wada Jemeenschoft haben met Gott. Un nu kjenn wie Jemeenschoft haben met Gott, wäajen Jesus Christus steit tweschen ons un dän Voda. Wan wie uk nich jerajcht sent, Jesus Christus siene Jerajchtichkjeit es aun ons, soo daut wan de Voda no ons kjikjen deit, hee sitt nich onse Sind, hee sitt nich onse Fäla, hee sitt Jesus Christus siene Jerajchtichkjeit. Un daut es, woo Jesus Christus ons huaga Priesta es. Soo daut fa väle von ons, daut saul jenuach sennen. Daut saul jenuach sennen, daut wie met, soo aus daut hia sajen deit, wie sellen en vollen Vetruen no Gott gonen. Wie sellen met een vollen Vetruen no Gott fa Help froagen. Wan wie auleen sent, wan wie en eene Noot sent, wan ons daut scheen jeit. Wie sellen kjennen no Gott gonen un sajen: "Gott, go met mie." En dise Varschen sajcht, Gott haft Jesus Christus jeschekjt, hee es ons huaga Priesta, oba wieda es daut noch, hee es een huaga Priesta, waut met ons metfeelen kaun. Jie haben veleicht mol no een Dokta jefoaren un jie haben veleicht väle Weedoag jehaut. Un de Dokta kjikjt een bät, nemt veleicht eene Minut fa die, kjikjt die veleicht nich mol em Jesecht aun un sajcht: "Hia es Medizin, nu go." Eena woat bäta wäajen de Medizin, oba wudd jie no dän Dokta foaren fa een Seelsorja sennen? Wie wudden nich. Wäajen de Dokta, dee kaun veleicht halpen, oba dee kaun nich werkjlich metfeelen. Oba dän huagen Priesta, waut wie haben, dän Dokta, waut wie haben en Jesus Christus, es nich soo aus dän Dokta, waut nich en sorjen deit fa Menschen. Hee es een huagen Priesta, waut ons halpen deit un uk metfeelen deit met ons. Wuarom kaun Jesus Christus metfeelen? Jesus Christus haft daut Läwen beläft en krakjt soone Wajch aus wie haben. Jesus Christus wort vesocht von Soton. Jesus Christus, wie seenen veleicht wan Jesus opp een Kjriez henjen deed, bloos Maria wia doa. Jesus Christus siene Mutta. De Voda wia doa nich. Soo, wie nämen daut aun, daut Jesus Christus haft sienen Voda begroft. Hee haft sienen Voda veloaren. Hee kaun metfeelen met ons, wan wie de Bartsch Family nu haft en latste Tiet dree Menschen begroft. Hee kaun metfeelen met ons perseenlich, wäajen hee haft daut selfst jedonen. Hee weet, woo daut sikj feelen deit, wan Frind wajchdreien doonen. Wan Frind sajen een Dinkj un doonen oba daut aundre. Hee weet, woo daut es, wan wie en soone Tiet sent, wua ons daut werkjlich sea fälen deit, onse Frind, un de Frind, dee sajen nuscht, un dee dreien sikj von ons. Jesus kaun metfeelen. Jie kjennen veleicht mol vestonen, es veleicht sent jie no Hus jekomen, dit es nich daut jie Partner nu to nuscht moaken, oba jo, no Hus jekomen, jie sent bloos sea, sea schaftich. Jie haben groots Norecht jekjräajen, veleicht es Mana, jie haben groots eene groote Loon jekjräajen fa june Oabeit. Een Raise jekjräajen, jie woaren väl mea vedeenen, jie komen no Hus un jie sent soo, soo schaftich. Un jie saten doa un räden no de Fru un sajen: "Wurscht du mol kjennen jleewen, waut no mie woat vondoag?" Un de Fru, dee sajcht doa: "Jo, waut?" Un met aule Frieheit un Fru un aules prooft hee erkjlären, woo schaftich wie sent, daut daut passieet es en ons Läwen. Un dee sajcht doa bloos un dee moakt nuscht ut. Woo feel wie ons dan? Wie feelen ons, daut waut wie feelen es wieetvoll, es nich wieetvoll no aundre. Un ekj jleew, wie wudden daut aule toostonen. Foaken feel wie ons soo met Gott. Foaken feel wie, wie gonen no Gott un wie freien ons, ooda wie gonen no Gott un wie feelen ons dol un wie wenschen, daut Gott wudd schaftich sennen met ons toop. Un weet jie, Gott es schaftich met ons. Gott haft Metleet met ons. Foaken es daut bloos, daut wie daut nich seenen kjennen. Hee es ons Huagenpriesta. Un wäajen hee ons Huagenpriesta es, wie sellen fausthoolen aun ons Gloowen. Jesus Christus weet krakjt, waut wie derchgonen. Ieeschtlich, Jesus Christus weet aules, wäajen hee es Gott. Oba Jesus Christus weet uk aules, wäajen hee haft daut selfst beläft. Doa es een Unjascheet tweschen waut weeten un waut beläwen. Dit es aun mie, mie es et aun mie interessaunt. Aus wie Kjinja hauden, dan wia doa een Mensch, waut kjeem no ons un jeef ons aule Sorten Rot, woo wie onse Kjinja sullen opptrakjen. Weetst waut daut interessaunte Dinkj wia? Hee haud kjeene Kjinja. Hee haud mau een Buak jeläst. Nich? Un wie lachen aule, wäajen wie weeten, hee weet daut, oba hee haft daut nich beläft. Jesus weet daut un hee haft daut uk beläft. Hee kaun met ons metfeelen. Un daut es soo väl wieet bie ons. Soo Gott kaun metfeelen, ons Läwensjeschicht es wieetvoll bie Jesus Christus. Wieda, onse Läwensjeschicht es besondasch. Onse Läwensjeschicht es besondasch. Diene Läwensjeschicht es besondasch. Doa es kjeen Mensch opp de Ieed, waut krakjt daut Läwen haft jeläft, waut du läwen deist. Kjeena opp de Ieed. Un weet jie, doa sent aul äwa 7 Billion Menschen opp de Welt. Un nich eena von dee haft dautselwje Läwen jeläft, waut du jeläft hast. Diene Läwensjeschicht es besondasch. Denkj doa mol met aun. De Dinja, waut jie sent derchjegonen. De Dinja, waut jie haben aunjenomen. De Dinja, waut jie haben beläft. De äwaje Menschen en de Welt haben nich deeselwje Dinja beläft. Bloos du hast de Dinja beläft. Un bloos du kaust een Zeichnis jäwen von woo Gott en die jeschauft haft. Daut es foaken derch onse Läwensjeschicht, wua wie uk kjennen met aundre metfeelen. Wäa von junt haft een Kjint begroft? Wäa von junt haft een Partner begroft? Daut haft nich jieda Mensch en de Welt jedonen. Jie kjennen werkjlich Dinja metfeelen, waut aundre nich kjennen. Diene Läwensjeschicht es besondasch, daut es wieetvoll. Un wie sellen daut aunnämen, daut es wieetvoll. 2. Korinta Kapitel 1, de 3. bat 7. Varsch lieet ons, woo wie sellen onse Läwensjeschicht aunnämen. Daut, waut wie beläwen doonen. Daut sajcht et dit: Ekj low Gott, dän Voda von onsen Harn Jesus Christus. Hee es een Voda, dee sikj erboamt, un een Gott, dee onen Enj treesten deit. Hee treest ons en aule onse Trubbels. Soo kjenn wie aundre en äare Trubbels uk treesten. Wie treesten an met deselwje Troost, dän wie von Gott jekjräajen haben. Soo sea aus daut Lieden fa Christus en ons Läwen nenkjemt, soo sea kjemt uk Gott sien Troost äwa ons. Wan wie lieden motten, passieet daut doatoo, daut wie jetreest un jerat woaren. Un wan wie jetreest woaren, dan deent daut doatoo, daut jie staunthauft un jeduldich bliewen en soone Lieden, aus wie uk derchgonen motten. Wie hopen gaunz faust fa junt, wiels jie daut weeten, daut wie met ons toop woaren jetreest woaren. Krakjt soo aus jie met ons toop jeläden haben. Dise Varschen lieet ons, wuarom wie wesse Dinja derchgonen. Ieeschtlich, wie gonen wesse Dinja derch, soo daut Gott ons treesten kaun. Wie kjennen daut läsen en de Bibel, daut Gott es Leew, Gott es met ons, oba wie woaren daut nich werkjlich beläwen, daut weeten, ea Gott werkjlich met ons es, wan wie en Noot sent. Wie woaren daut kjennen weeten, wan de Bibel daut lieren deit, daut Gott ons Troost es, oba wie woaren daut nich werkjlich kjennen beläwen, ea daut passieet en ons. Un daut es waut Paulus hia sajen deit. Un dan sajcht hee uk, daut wie sellen dän Troost, waut Gott ons jäwen deit, uk metdeelen met aundre. Soo, dit meent een poa Dinja. Dit meent, daut wie motten ieeschtlich daut aunnämen von Gott, dän Troost, waut hee ons jäwen deit. Gott kjemt no ons met sienen Troost, met opne Henj un sajcht: "Nemm dän Troost. Ekj sie met die. Ekj well die treesten met miene Leew." Un de tweede Poat es, daut wie sellen aundre daut metdeelen, waut Gott ons jejäft haft. Ekj wudd sajen, daut es sea selfish fa een Christ, om Gott sienen Troost fa sikj selfst to hoolen. Daut es veleicht een bät schwoa, schlajcht auntonämen. Daut es een bät driest jesajcht, oba daut es selfish, dän Troost bloos fa ons selfst hoolen. Wan wie Gott siene Leew perseenlich beläwen doonen, daut es selfish, daut niemols metdeelen met aundre. Ekj weet, väle von junt haben mie vetalt, woo Gott met junt jegonen es, woo jie haben daut jeseenen un jefeelt, daut Gott junt leewen deit. Un daut Gott met junt gonen deit. Ekj well junt ermootjen, doot daut met aundre metdeelen. Wiels daut es een von de Uasoaken, wuarom Gott de Leew haft jejäft un daut jie daut feelen kjennen. Soo, onse Läwensjeschicht kaun dan jebrukt sennen von Gott, toom aundre brinjen no Jesus Christus. Mie interessieet daut en Noah, daut studieren, woo wie kjennen met soone, waut nich jleewen doonen, daut Evangelium erkjlären un doafäa strieden. Un nich en eene Wies strieden, waut veleicht hunjsch es ooda nich leeftolich, oba daut bewiesen, daut Gott werkjlich läft, daut Gott werkjlich haft Jesus Christus jeschekjt, toom ons Rada sennen, un daut Jesus Christus es Gott. Mie interessieet daut to studieren. Oba väle Menschen nämen daut nich aun, daut Jesus Christus es Gott. Dee nämen daut nich aun, daut Jesus Christus es ons Rada. Wäajen dee proowen daut dietlich to moaken, de Strieden helt lang nich soo väl aun, aus daut selfst beläwen. Ekj jleew, foaken wie doonen väl to sea aunhoolen, waut wie kjennen strieden fa Jesus Christus, leewa aus bloos Menschen sajen, waut Jesus Christus haft fa ons jedonen. Weet jie, wan ekj wudd sajen, soo dit es daut. Jie kjennen leicht sajen no mie, wäa best du, toom sajen, waut daut es fa mie? Oba wan wie sajen, nu horch mol, waut Jesus Christus haft fa mie jedonen, dan kaun kjeena daut wajchnämen von ons. Bloos wie weeten, waut Jesus Christus haft jedonen en ons. Johanes Kapitel 3, 7 bat 8, daut rät von woo de Jeist en ons schaufen deit un daut Wadajeburt. Un daut es soo aus Wint. Wie kjennen nich daut Wint seenen, oba wie kjennen seenen, waut de Wint deit. Waut de Wint endren deit, wua de Wint es. Un soo es de Wadajeburt, soo es daut Gott sien Schaufen en ons uk. Wie kjennen daut veleicht von buten nich seenen, wie kjennen daut veleicht nich von buten wiesen. Wie kjennen nich en onse Hoa seenen, wua ekj kaun, daut jieda eena weet, daut wie Christen sent. Un wan daut mäajlich wudd sennen, dan wudd een sea flacka Gloowen sennen. Oba wie kjennen daut bewiesen, waut Gott en ons deit. Un krakjt soo aus Wint deit pusten un bewiest, daut hee doa es, soo kaun Gott uk aundre wiesen, daut hee en ons schaufen deit. Un daut es wua daut wichtich es, daut wie lieren onse Läwensjeschicht vetalen. Jieda eena von ons haft eene Läwensjeschicht, daut wie kjennen metdeelen. Wäa von ons waussen oam opp, wäa von ons waussen rikja opp. Wäa von ons fungen Jesus Christus tiedich em Läwen. Wäa von ons sochten fa Jesus Christus un wie wisten nich, fa waut wie säkjen, un Jesus Christus openboad sikj, wan wie ella wieren. Un veleicht sie jie vondoag noch, un Jesus Christus es noch nich de Heilaunt von junt. Un june Läwensjeschicht, woo jie no Jesus Christus komen un woo Jesus Christus junt raden deed un deed, es noch nich foadich. Wie haben aule eene besondre Läwensjeschicht, woo Gott en ons jeschauft haft. Un Gott well jieda eena von ons brucken, toom aundre wiesen, daut hee werkjlich een läwendja Gott es. Wie wellen aundre vetalen, woo Gott en ons schaufen deed. Een Dinkj, waut ekj emma interessaunt finjen doo, dee waut dit studieren doonen, dee sajen, dee studieren, woo Menschen toom Gloowen komen. Un dee sajen, daut äwa 80 Prozent von Menschen, waut de ieeschte Mol no de Kjoakj foaren, doonen daut, wäajen see worden enjelot von eene Persoon. Daut es wichtich, daut wie Sign oppstalen doonen, daut es wichtich, daut wie aul Sorten opp WhatsApp un Facebook un waut emma wie doonen, om daut bekaunt moaken. Daut es wichtich, daut wie daut doonen. Oba daut es derch de perseenliche Jemeenschoft un Vehältnis, daut Menschen werkjlich jetrakjt woaren no Jesus Christus. Diene Läwensjeschicht, besonda woo Jesus en die jeschauft haft, es wieetvoll. Jieda eena von junt haft eene Läwensjeschicht. Un ekj wudd junt froagen, doo daut met Vetruen metdeelen. Een Dinkj, waut ekj emma interessaunt finjen doo, wan wie wua spazieren foaren, wua wie sent, ooda wua wie sent, wie sent en Tim Hortons. Ekj sie en Tim Hortons un doa es een aundra doa, dee vetalt von waut hee beläft haft. Un daut es soo interessaunt. Un hee ooda see, dee kaun daut veleicht nich mea seenen, woo interessaunt äa Läwen es. Un dan, aus daut mol passieet, un mie denkjt daut noch en Picture Butte. Ekj fruach veleicht een kjlien bät wieda Menschen metdeelen, woo Gott en an jeschauft haud. Un daut wia soo interessaunt, wan wie toopkomen deeden. Un dan, wan de Mensch hia hinja aun Council wia un proowd daut derchtobrinjen, väatobrinjen, woo Gott en an jeschauft haud, daut wia nich soo interessaunt. Wan wie jleewen, foaken daut, waut von hinja de Council woat vetalt, daut es, waut wieetvoll es. Un foaken es daut väl mea wieetvoll, perseenlich Vehältnis un daut Spazia, von Gott no aundre räden. Daut wie kjennen metdeelen met aundre, woo Gott en ons schaufen deit. Soo, ekj hab een kjlien bät jerät aun woo onse Läwensjeschicht es wieetvoll. Oba doa es noch eene Jeschicht, wua ekj noch von räden well. Un daut es Gott siene Jeschicht. Hab jie mol äwa jedocht, daut Gott haft uk eene Läwensjeschicht? Hab jie mol äwa jedocht? Gott es eene Persoon. Gott haft Dinja beläft. Gott haft eene Läwensjeschicht. Nich en soone Wies, waut wie haben, wie haben eenen Aunfank. Gott haft nich eenen Aunfank, oba Gott haft jewesse Dinja beläft. Un wie aus Christen sellen daut aunnämen, daut es nich daut Gott pausst en onse Läwensjeschicht nenn, wie paussen en Gott siene Läwensjeschicht nenn. Wie sent Poat von Gott siene Jeschicht. Nich daut wie wichtich sent un daut Gott ons seenen deit un jleeft, oh, hee es soo väl wieet, daut ekj mott am Poat moaken von miene Läwensjeschicht. Gott roopt ons, daut wie kjennen Poat von siene Jeschicht sennen. Waut es Jesus Christus? Waut es Gott siene Jeschicht? En Enjlisch es daut mol jesajcht, daut history is his story. History is his story. Un waut daut sajen deit, es waut es jeworden, es eene Jeschicht von Gott siene Haunt en aules waut woat. Waut es Gott siene Jeschicht? Gott siene Jeschicht es, hee es fa aule Eewichkjeit, soo aus Dreeeenichkjeit jewast. Un hee es. Dan wia een Aunfank, wan hee wälen deed en de Welt un aules moaken waut doa es. Een Poat von daut wia, hee muak Menschen, daut hee kunn Jemeenschoft haben met an. Un dan sach Gott, daut wia mau veleicht eene korte Tiet no daut, dan sach Gott, daut dise Menschen, waut hee muak, dreiden sikj de Rigjen von am un hee kunn nich mea Jemeenschoft haben met an. Wäajen hee es heilich, un dise, waut hee jemoakt haud, de Menschen hauden jesindicht, dee hauden sikj jedreit von am, dee wieren jäajen am, un nu wia hee onen Jemeenschoft met dise Menschen. Oba Gott docht dan to sikj selfst, hee wudd een Rada schekjen. Hee wudd een Leesa, een Erleesa schekjen, daut hee kunn wada Jemeenschoft haben met Menschen. Dan stald Gott daut väa, daut de Menschen, waut hee wudd sikj fa selfst, wua de Rada wudd komen, wudd hee sikj selfst wälen, daut dise Menschen wudden un kunnen een Bilt kjrieen, een Väabilt kjrieen, von woo dis Rada wudd siene Menschen raden. Un soo Gott stald daut aun, daut dise Menschen, Israel, wudden een Opfa motten jäwen, soo daut äare Sind kunn vejäft woaren. Un daut wia een Väabilt, woo Gott selfst wudd lota komen un hee wudd een Opfa woaren, soo daut de Menschen kunnen wada Jemeenschoft haben met am. Un Gott sach, woo Menschen proowen am to deenen. Woo Menschen proowen rajcht to läwen. Un woo Menschen met Fäla widasträwen deeden. Un dan 2000 Joa trigj kjeem Gott selfst. Un hee läwd mank dise Menschen, waut hee jemoakt haud. Un hee läwd een perfekt Läwen, onen Sind. Hee wort een Mensch un hee wia volkomen, wua Menschen kort kjeemen. Un dan, wan hee 33 Joa oolt wia, storf Jesus Christus opp een Kjriez. Un am wort vesocht, siene Frind dreiden aula von am. Oba dree Doag no Jesus Christus, dee opp een Kjriez storf, stunt hee opp vom Doot. Un doaderch, waut Jesus Christus haft jedonen, haft Gott daut mäajlich jemoakt, daut dise Menschen, waut von am dreien deeden, kunnen wada eewich Jemeenschoft haben met am. Un daut es wua wie nu woaren aunjeroopt, daut wie kjennen Poat von Gott siene Jeschicht sennen. Hast du mol äwa jedocht, woo daut mott sennen von Gott siene Sied? Wie jlikjen emma to räden von onse Jeschicht, onse Läwensjeschicht. Un ons interessieet daut von aundre Menschen to hieren. Oba denkj aun de feeling, waut wie aus Menschen haben, wan aundre horchen no onse Läwensjeschicht. Un ekj well daut kloa moaken vondoag zemorjes, ekj moak nich Gott kjlanda aus waut hee es. Ekj well am huach häwen. Oba wie wellen mol een kjlien bät denkjen, woo wieetvoll daut mott sennen fa Gott, wan wie nämen interessieet, wie woaren interessieet en siene Läwensjeschicht. Wie wellen Poat sennen von waut hee deit. Un daut es een Wajch, woo wie kjennen am aunbäden. Daut es nich, daut Gott daut fälen deit, daut hee eene Noot haft, daut aundre Menschen am unjastetten doonen. Oba hee roopt ons ut Leew un froacht ons: Wurscht du wellich sennen, Poat von miene Läwensjeschicht sennen? Daut es de Roop fa ons vondoag. De Roop es dit: Komt, sie Poat von waut ekj en dit Läwen doo, waut ekj opp dise Ieed doo. Komt, sie Poat, waut ekj derch aule Tiet doo. Komt, sie Poat von woo ekj daut, waut twei wia, erleesen doo, daut et fa aule Eewichkjeit woat wada trajchtjestalt. Komt, näm Jesus Christus aun, daut wie kjennen aula een Poat sennen von dise eewje Jeschicht, waut Gott schriewen deed. Reema Kapitel 5, 6 bat 8, sajcht et dit. Dit es woo Gott daut mäajlich moaken deed, daut wie kunnen Poat sennen von siene Jeschicht. Hee sajcht, aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Jesus fa ons Gottloose to rajchte Tiet. Doa wudd schwoa wäa fa een jerajchta Maun stoawen. Doch fa een gooda Mensch mucht daut wäa woagen to stoawen. Oba Gott wiest siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Daut es Gott sien Velangen, daut wie ons loten Poat sennen von siene Jeschicht. Gott roopt ons aun. Un Poat von dit Läwensjeschicht, Poat von Gott siene Jeschicht sennen, meent, daut wie motten Gott nofoljen em Gloowen. Un ekj docht een kjlien bät aun Matäus Kapitel 14. Un dit es de Jeschicht, wua Petrus, dee sent doa opp een Mäa, un dee sent doa aula em Boot, un hia kjemt Jesus Christus, hee jeit opp daut Wota. Un daut es een Wundatieekjen. Jesus Christus jeit opp daut Wota. Un daut es een Dinkj, waut wie fleeschlich nich kjennen doonen. Hee kunn daut doonen, wäajen daut wia een Wundatieekjen. Hee es Gott. Un Jesus Christus jinkj opp daut Wota un hee jinkj nich unja. Un dan sach hee siene Jinja doa en dit Boot. Un dan kjrieech hee siene Jinja un säd: "Komt, go opp daut Wota met mie." Un de Woarheit, wie wudden kjennen sajen, Jesus Christus roopt siene Lieejinja: "Siet Poat von miene Läwensjeschicht." Un doa wia bloos een Lieejinja, waut vom Boot rutkrupen deed un em Gloowen jinkj no Jesus. Opp daut Wota. Woo wudd daut sennen jewast? Denkj doa mol aun, wan wie sajen, wie wudden no Point Pelee foaren, opp daut Wota, opp een Boot. Un dan wia wie veleicht meist doa, un dan kjreep wie vom Boot rut, dan jinjen wie no Point Pelee. Ooda no Pelee Island. Daut wudd wundaboa sennen. Oba Petrus sach, woo daut Wint doa wia un woo de Wal doa kjeem. Un met daut velead hee sienen Gloowen un funk aun unja to gonen. Un dit es, waut mie emma sea interessieet von dit Jeschicht. Woo väl Jinja wieren doa noch en daut Boot? Wieren noch Aufstekj. Wie räden foaken, woo Petrus een schwaken Gloowen haud, daut hee von daut Boot rutkrupen deed un dan unjajinkj. Oba wie seenen, hee haud Gloowen, de aundre hauden kjeent. De aundre wieren bloos endoont toom aundre beobachten, woo see äa Läwen fieren deeden. Woo aundre em Gloowen Jesus Christus nofoljen deeden. Wie sent foaken soo aus de Lieejinja, waut en daut Boot sitten doonen. Un wie seenen, woo aundre proowen, em Gloowen Jesus Christus notofoljen, un aundre Fäla haben. Oba wie selfst, wie sitten bloos un wie kritisieren. Un wie seenen, daut kjikj mol, woo een schwaken Gloowen hee haft. Kjikj mol siene Fäla. Un wie doch selfst wellen nich een Staup nämen, toom uk Poat sennen von Gott siene Jeschicht. Ekj well ons vondoag froagen: Sent wie wellich, dän Staup rutnämen un Poat von Gott siene Jeschicht sennen? Ooda sent wie endoont, trigjsetten un aundre seenen, woo aundre daut doonen? Een Dinkj, waut mie interessieet, un ekj sie veleicht een bät runt, too runt fa dit doonen nu, oba daut es Football. Mie interessieet Football sea. Oba ekj weet, ekj woa niemols Football spälen fa de Detroit Lions. Ekj sie bloos nich een goot jenuach Späla. Mie interessieet daut sea, seenen, woo de aundre daut doonen. Oba wan ekj de Jeläajenheit haud un ekj stoakj jenuach wia, ekj wudd jleichen doa met de Späla spälen. Oba ekj doo nuscht, daut ekj mie reed moaken doo fa, un ekj woa uk niemols. Ekj bruck daut bloos aus een Biespel. Wie sent foaken bloos gaunz endoont, toom seenen, woo aundre Jesus Christus nofoljen. Sent wie dan uk reed, toom em Gloowen uk oppstonen? Un wie weeten nich, wie unjagonen woaren, wie weeten nich, waut wie woaren, wua daut hangonen dan. Oba kjenn wie dän Staup nämen, daut wie uk Poat sent von Gott siene Jeschicht? Wua sto wie vondoag? Sent wie reed, toom loten jeleit sennen von Gott, wua emma hee ons hannämen deit? Sent wie reed, soo aus onse Series nanen deit, Gott auntoroopen, Gott, go met mie? Sent wie reed, toom aundre uk enloden, komm met mie toop? Well wie Poat sennen von Gott siene Jeschicht? Ooda sent wie endoont, bloos sitten un seenen, woo aundre daut doonen? Gott es met die. Gott es met ons. Well wie dän Staup nämen? Well wie ons aunseenen, soo aus Gott ons aunseenen deit? Ons Läwensjeschicht es wieetvoll. Gott well han, wie sellen Poat von siene Läwensjeschicht sennen. Well wie daut dan doonen met vollen Vetruen un em Gloowen? Well wie schluten met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie sent dankboa, daut du hast ons vesproaken, daut du woascht emma met ons sennen. Wie vestonen daut uk, daut wie sent Menschen, waut Fäla han. Un foaken schämen wie ons met wäa wie sent. Jo, wie han Fäla, wie wellen aule toostonen. Oba wua ons Fäla groot es, diene Jnod es noch jrata. Wua ons Läwensjeschicht veleicht een bät schwak es, diene Jeschicht es väl jrata. Un du roopst ons toom Poat sennen von diene Jeschicht. Gott, ekj bäd, daut du woascht ons vondoag treesten. Soo aus daut en 2. Korinta räden deit. Met dienen Troost. Soo daut wie eene Läwensjeschicht han, waut wieetvoll es, toom met aundre metdeelen. Gott, ekj bäd uk vondoag, wan doa soone sent vondoag, waut noch to sikj selfst jieda Dach sajen, met mie es et nuscht. Wie weeten, daut es bloos du, waut dän Hoat kaun endren. Un de Leew nenjeeten, daut Menschen kjennen daut werkjlich aunnämen, daut see sent wieetvoll. Nich wäajen waut see doonen, oba wäajen du hast an jemoakt. Un du hast an aunjeroopt aus diene Kjinja. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.